Prezidente Repúblika deklara fundadór RDTL na'in-rua de'it mak saudozu Francisco Xavier do Amaral no Nicolau Lobato. Liuhusi programa Mídia Press, kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta deklara katak fundadór ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha na'in-rua de'it mak hanesan saudozu Francisco Xavier do Amaral no Prezidente Nicolau dos Reis Lobato, enkuantu atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar restauradór independénsia RDTL nian. Horta mós afirma, maske saudozu na'in-rua ne'e mak fundadór ba Estadu, maibé papél Mari Alkatiri mós importante ba Estadu ne'e, tanba fó apoiu maka'as ba saudozu Nicolau Lobato hodi prepara testu proklamasaun independénsia unilateralmente loron 28 fulan Novembru tinan 1975, ne'ebé lee husi saudozu Francisco Xavier do Amaral. Fundadór loloos na'in-rua, Xavier Amaral, Nicolau Lobato. Hanesan iha Indonézia, Soekarno, Hatta, sira na'in-rua. La signifika ke Xavier Amaral, Nicolau Lobato mesak. Lae, ema ne'ebé importante hakbesik Nicolau Lobato ne'e ida Mari Alkatiri. I sira seluk tan. Ha'u hakbesik Nicolau Lobato, mas hanesan be kolega, amigu. Hanesan konfiansa polítika atu kaer organizasaun, ha'u la iha. Ha'u-nia funsaun mak ne'e Ministru Negósius Estranjeirus. Ne'e mak Nicolau Lobato konfia ba ida-ne'e. Portantu, fundadór ha'u hatete, tanba ne'e ha'u haree ita-nia istória faktuál, ne'e? 7 de dezembro, 28 de novembro, sé mak proklama? Xavier Amaral. Nia mak lee. Maibé sé mak hakerek, nia lee, mandatu para nia lee ne'e mai husi sé? Mai husi Komité Sentrál Fretilin. Komité Sentrál Fretilin deklara e eu proclamo. Maibé sé mak iha Komité Sentrál halo desizaun ne'e? Mari Alkatiri mós iha ne'ebá. Mas sira ne'ebé iha ne'ebá halo desizaun ne'e. Entaun, Xavier Amaral, Nicolau Lobato, fundadór, Xanana, restaurador da independência. Nia mak iha ne'ebá Tasitolu, meia-noite, 20 de maio, nu'udar prezidente. Nia mak dada ita to'o referendum. I ba povu, ba joven sira. Ramos Horta deklara an katak nia mós la'ós fundadór RDTL, maske mai husi jerasaun 75 hotu, tanba la hetan konfiansa husi saudozu Nicolau Lobato atu kaer organizasaun ruma iha momentu ne'ebá. Ora bem, portantu, ha'u la'ós fundadór, ha'u halo parte grupu boot ne'ebé ami hamutuk hamriik, halo mehi, buat sira-ne'e, etcétera. Maibé sira ne'ebé, mas depois, Repúblika moris iha 28 de novembro, invazaun tama iha 7 de dezembro de 75. 81, Komité Sentrál, ita bele hatete ne'e, mate. Karnifisina. I ne'e la'ós kritika sira, lae, sira mate iha kombate. Balun rende, tanba sirkunstánsia, mas balun barak liu mate. I 81, Maun Xanana maka kaer fali luta. Nia maka reorganiza, refunda Fretilin, reorganiza, refunda FALINTIL. Fundadór RDTL Nicolau Lobato lakon nia kampu batalla iha Binani Turiscai iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1978, wainhira halo kontra-atake hasoru militár Indonézia. Enkuantu fundadór Francisco Xavier Amaral mate iha tempu ukun-an iha loron 6 fulan Marsu tinan 2012, ho idade 74, iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba sofre moras kankru. Agostinho da Costa, Adérito Ximenes, GMN.